сенбі. Өз өмірімді ойымды тауып үлген сияқтымын. Мен өзім дұшпаным жоқ деп санаймын. Сол адам үшін үлкен бақытты есептеймін. Артынан өшпес із қалдырған. Өмір деген үлкен күрес. Егер менің жүрекжарды дүниелерім көрерменнің, оқырманның жүрекжарысына сәйкес келетін болса, мен бақыттымын. Бір адамға болса да қосымша ой салайықшы, жол көрсетейікші дегенде бір ойлар пайда болды. Дара тұлғалар. Телевизиядағы өнердің өзіндік Қазақстанда жолын сала білдік деп ойлаймын. Бай қуатты, барымсыз. Олар ешқашан ұмытылмайды. Қуаныштан күліп, ойын бір шалқып, билемек. Кеттім мен сосын күнәсіз арман сүйрелеп. Жұлдыздар аққан жыл.